Iya, tombol like, guys. Dan jangan lupa subscribe dan tombol loncengnya, guys. Terima kasih.